a décidé de faire un discours collectif ce soir pour vous éviter de vous casser les oreilles pendant des heures et surtout faire compétition à Marc-André. Je suis sûre qu'on peut. Je le sais que vous avez hâte de faire le party. Mais d'abord, en tant que grande sœur de Cynthia, je voulais prendre le temps d'exprimer quelques mots en mon nom en essayant d'éviter de pleurer. Parce que je pleure beaucoup depuis que j'ai eu mes enfants. Ma très chère sœur, près de 5 ans nous séparent, mais c'est toi qui as marché dans l'allée avant moi. Qui aurait cru qu'un jour, nous serions tous réunis pour ton mariage? Avant le mien. Mon magnifique bébé-sœur, que je prévoyais nommer Roxane, est maintenant une belle jeune femme épanouie et sera une excellente épouse. Excellente, on s'entend, elle fait pas grand ménage. Tu as toujours été pour moi mon filet de secours. Tu as su m'épauler dans toutes mes foleries, mais surtout, tu as toujours été là pour moi dans les moments les plus durs. Malgré nos 2 têtes de cochon qui causent parfois des flémèches, mon amour pour toi n'a cessé de grandir. Surtout depuis la naissance de mes 3 enfants, parce que tu es tellement une tante merveilleuse et attentive et surtout très créative. Garde, j'aurais bien voulu te mettre en garde contre ma sœur, t'expliquer tous ses petits défauts, ses manies fatigantes et surtout ses pets puants. Qu'elle est chiante, bordélique, pas folle, entêtée, mais tu le sais sûrement déjà. Alors, je n'ai rien à t'apprendre, sauf le fait qu'elle est extraordinaire. Alors, comme dans chaque fin de conte de fées, je souhaite sincèrement que la princesse et son prince aient beaucoup d'enfants et qu'ils vivent heureux jusqu'à la fin des temps. Aussi, qui aurait cru qu'il y a quelques années, j'aurais tout fait pour te donner et aujourd'hui, j'ai beaucoup de difficultés à te laisser partir. Je laisse la parole à la belle-sœur de Cynthia, Andréane. Cynthia. Ma chère belle-sœur. T'as aucune idée comment je t'admire et comment je te trouve courageuse d'avoir marié mon frère. D'avoir accepté, en fait, de marier mon frère. Je sais souvent, on dit que l'amour rend aveugle, mais quand même, il faut le faire. J'aurais bien aimé te mettre en garde, de t'expliquer tous ces petits défauts, question de me venger un petit peu. Du fait qu'il m'a fait manger du savon en me disant que ça coûtait l'arc-en-ciel quand on était plus jeune. Du fait qu'il a déchiré ma doudou préférée volontairement. Du fait que, dans le fond, il mettait tous ses mauvais coups sur la faute à mère et moi. Ça passerait. Donc, je ferais pas ça. Je ferais pas ça parce que malgré nos nombreuses niaiseries de jeunesse, mon frère serait pas l'homme qu'il est aujourd'hui, c'était pas de toi. Ça serait ça alors de nos nombreux soupers du dimanche en famille, nos dimanches dès la porte. Tout l'amour et le respect que vous avez l'un envers l'autre. Cynthia, tu es pour moi la plus extraordinaire des belles-sœurs, la plus attentive, la plus intéressée, la plus naturelle, celle qui a su chavirer le cœur de mon grand frère. Ta joie de vivre, ton goût de l'aventure sont tellement contagieux, font tellement du bien. Je peux donc avec certitude te laisser marier mon grand frère car je sais qu'il n'aurait pas pu trouver une meilleure compagne de vie. Même si tu sais sûrement déjà, Cynthia, j'aimerais te le dire officiellement ce soir à quel point tu es la bienvenue dans notre famille. Regarde, j'ai rien écrit parce que je me suis dit qu'avec ta réputation à ce stade-ci, tu allais déjà être pasteur tant que part. Ça, c'est Guillaume qui voulait que je te le dise. Donc, je laisse maintenant la parole aux amis de longue date à Cynthia. Bonsoir! Là, je vais vous dire que ça va être dur d'égaler ce que Marc-André a dit parce que, sérieusement, c'est le best speech ever que j'ai jamais entendu. Bonne main d'applaudissements, c'était excellent. On a tous pleuré. Ma petite Cindy, l'opette d'amour. Bon. Ce petit bout de fille, il y a tellement une grande femme en même temps. Bon. Pleurer? OK. Tu as su gagner mon cœur le jour où notre regard s'est croisé avec notre boîte à lunch de dîner au primaire. Ça nous rajeunit pas. Depuis ce jour, tu continues de m'impressionner avec ta détermination, ton courage, ton écoute et ta joie de vivre. Ah oui,
Moi aussi, je viens d'accoucher. By the way! Les hormones sont dans le tapis. OK, on continue. Ma grande amie a rencontré l'homme de sa vie. Je me souviens au retour de votre première date. J'ai su que Gab avait un petit quelque chose de spécial. Ça paraissait dans tes yeux et dans ta voix. La preuve est là ce soir et je n'aurais pas pu espérer mieux comme compagnie de vie pour toi. Je suis très choyée de pouvoir partager votre table d'honneur et partager ce moment unique et heureux avec vous. Je vous souhaite plein d'amour et plein de petits bébés. Merci. Moi, j'ai pas accouché, là, mais c'est ça que ça se passe. Finn, tu es venue me voir et tu m'as complimenté. Voilà où tout a commencé. Une histoire d'amour amical qui a débuté à un jeune âge en parcourant les aventures et la vie trépidante de l'une de l'autre. Finn, merci d'être la femme que tu es. J'ai réellement besoin de toi, de ton amour et de ta belle énergie, de ton sourire et surtout de ton support. Oui, même tes commentaires un petit peu plus rough. Là-dessus, on se comprend. Merci de me ramener sur Terre et de me guider vers mes choix. Je me sens tellement honorée de faire partie de ce cortège et de votre belle histoire d'amour à Gabriel, toi et Blue. Et encore là, on se comprend. Merci de toujours m'ouvrir votre porte et vos bras, peu importe les circonstances. Finn, j'aurais beaucoup d'histoires embarrassantes à ton sujet, mais parce que c'est ton jour, je vais laisser ça tranquille. Je vais simplement vous dire que mon cœur déborde d'amour pour vous deux aujourd'hui et je sais que vous débutez une merveilleuse aventure. Bonsoir. Finn, ma sœur de cœur. Bon, ça commence mal. La première chose qui m'est venue en tête quand j'écrivais ce texte, parce que tu sais, c'est moi qui l'ai écrit, c'est à quel point je suis chanceuse de t'avoir croisé sur mon chemin dans les corridors de la cité collégiale, ou plutôt sur le bord du bistrot, il y a 10 ans passés. Moi aussi, je vais épargner toutes les histoires embarrassantes devant tes beaux-parents. Je suis tellement heureuse de t'avoir rencontré une personne aussi tête folle que moi, qui n'a pas peur de sortir du conventionnel et qui aspire continuellement à découvrir le monde qui l'entoure. On partage une passion commune, voyager. Tu vois la vie en rose, et être près de toi, c'est toujours comme un nouveau vent de fraîcheur, parce que tu es une vraie boîte à surprises, puis c'est ce que j'apprécie le plus chez toi. Je regrette un peu de t'avoir appelé à 3 h du matin, il y a 5 ans passés, pour te dire que mon vieil ami Gab du secondaire était nouvellement célibataire. Parce que maintenant, il faut que je te partage, puis ça, c'est un peu poche. Mais je me dis que tu es vraiment de bonne main, et qu'il n'y a rien de plus important pour moi que votre bonheur, et que de vous voir heureux, parce que vous êtes tous les deux mes meilleurs amis. Comment t'es pas tombé sur le slam de Sylvie? Mon petit bulldog d'amour au cœur tendre. Je la trouvais tellement sweet la première fois que je l'ai rencontrée, mais avec le temps, j'ai su qu'elle ment parfois. Et c'est comme ça qu'on l'aime. Lorsque j'ai fait sa rencontre, elle revenait d'une première guette avec Gab et elle me disait à quel point c'était pas son genre d'avoir des papillons dans le ventre pour un gars. Parce que comme vous devez savoir, Cyn, c'est une célibataire endurcie et heureuse de l'être. Les temps chance pour voir. Après, j'ai rencontré ce fameux Gab. Comment ne peut aimer ce cher Gabriel? Mon chum et moi avons tombé sur le coup de foudre pour ce couple, alors on est parti en voyage avec eux. Et peu de temps après, notre amitié s'est développée et continuera à jamais. Vous êtes un couple inspirant et c'est un réel plaisir de faire partie de vos vies. Nous sommes heureux d'être ici avec vous à vos côtés. Donc, je vous aime. On se croirait à l'université. Tourne la page. En gros, on vous aime toutes inconditionnellement. Maintenant, levons nos verres à la belle mariée Cynthia, à son époux Gabriel et à nos familles respectives, nos proches et nos amis. Félicitations à vous deux et que la fête commence! Alice, Navi. OK, on va.